Қале. Арсыз ба қазақ елі, біздер Ақтөбе қаласының тұрғындарымыз. Бүгін 6 маусым 20 жылы. Бәрімізді полиция еден жұмыстан тиеп алып кетті таңертең. Сазинский РОВД-ге 40 шақты адам ұстады. 8 сағат отырдық Сазинский РОВД-де допроста. Қалғандары кетіп қалды. Енді біздер ең соңғы қалғанымыз. Тамақ берген жоқ, обедсіз, пытка голодом болды деп санауға болады. Вот. Заңсыз әрекет жасады біздерге қарсы. Активисты! Не экстремисты! Активисты! Не экстремисты!